cosas mejor. Vamos a descubrir. Y no sé qué. Y también esto se convirtió en slime. Y estoy haciendo esto un reloj. Que puedo hacer así. Porque puede convertirse en los superhéroes y me puede convertir en Ricky Mon. A ver, para escucharlo. A ver, vamos a mixtear. ¿Qué colores usamos para hacer este? Green, blue. Usamos amarillo, yellow, and blue. ¿Y qué color obtuvimos? Green. Green. No, eso está muy lindo. No. ¿Por qué lo mixteas? Mami, lo junté. Mami. Yo tengo aquí el mío. Ok. Y está muy bonito. Sí, y yo te lo presto porque así es mío que me portó bien. Look. Me prestó tu Yellow with stars. I love it. Y yo también, I love it. Wait. Wow, that's beautiful. Look. Sí, está bonito. ¿Qué tenemos aquí? Estrellas. Mira, mis manos. Mezclamos. Mira cómo se pone, mami. Está bonito. Wow. Mira, le voy a hacer una caca. Una caca bien grande. con popo. Mira, una caca. Una caca bien grande. Me voy con... No. Está bonito esto, mami. Me gustó esta cosa. Bye. Suscríbete a nuestro canal. Bye. Adiós.